Nitak pha, ei Pathian in hun manpha hon pe nawn a, a thu houlimkhawm thei dia hamphatna hon piak nawn ziakin kipahthu i gen masa hi. Bethany Hamilton kichi numei khat a om a, amah February ni 8, 1990 kum in a piang a. Amah kha surfboard tuan siam ahi a, surfer kimawl siam ahi a. Ahihleh amah kha kimawl siam mahmah ahih laiin, 2003 October 31 in a, a lawmte toh surfing Kauai Island a va pai ua. Ahihleh huchih laitakin amah leh tawldam taka om laiin a, a gintak hetlou in tui nuai lam akipan in a shark a hong pai tou a. Huchiin a a veilam khut a hong keihtan sak a. Huchiin a kha nih vengveng hospital ah buai mahmah in a om a, hileng, kha nih zoh nungin a hospital akipan in a lakhia ua. Hileh huai a pawt khiat phet a, a counselor nu kiangah aman question a dot masak penpen chu bang ziak a chi ahi. Aman a gen a, kei chu Jesu nungzui muanhuai ka hi a, hileng bangchidan a Jesu'n ka life a piandan a leng bukim ing a, hileng a kim laitak a ka khut i chon laktan sak a chi a dotna a bawl a, hileng a counselor nu leh a dotna pe thei kei a, huaiziakin a dotna piak chu Pathian in thei ahi chi ve. Huchiin a, Bethany Hamilton in leng bukim lou takin hinkhua zang tou a. Hileleng a kimawlna bel a khawl tuan kei ahi. Hileh, bangtan hiam nungin a lehkhathon hon mu chi ve. Lehkhathon hon mu a, huai lehkhathon a chu Bethany Hamilton chi'n hon gelh suk a. Huai a, a laithon gelhtupa kha Bethany Hamilton ngaisang mahmah khat ahih ziakin hichi'n a gelh chi ve. Nang leng na veilam khut tan hi na zenpi a, hileng na kimawlna na tawpsan louh ziakin, ken leng veilam khut piandan a ka nei kei ahih ziakin, basketball kimawl ka tawpsan kei, nang kei adia etton tak mahmah na hi, chi'n a lehkhathon a khak chi ve. Ahihleh huai toh kiton mah in, tuzan a i houlimna dingin, Korinth laikhak nihna bung 12na, chang 7 akipan in a, chang 10 tan en tou in Pathian thu houlim khawm leng uthuai sa a. Huai a i Laisiangthou pansan leh a thupi, tuzan a i houlimna dingin, ka hat louh chiang a, a hat hi zaw ka hi, Paul in a gen bangin. Huai thupi in zang leng uthuai ka sa, ka hat louh chiang a, a hat hi zaw ka hi. Laisiangthou in hichi'n a gen a, Korinth laikhak nihna bung 12 chang 7, a thupi mahmah kilaknate hang a, a kan a val a ka kiletsak louhna dingin Pathian in ka sa tungah ling hon pia hi. Tua ling pen kei hon gimsak ding Setan sawltak a suak hi, chi ve. Paul in hiai a Korinthte kiang a lai hon khakna a gen chu, a kan a val a ka kiletsak louhna dingin ka sa tungah ling a hon koih a, tua ling chu kei hon hatsak lou dingin a Setan sawltak vanzat a suak hi, chi. Ahihleh hiai a, i Laisiangthou a Paul in chiang mahmah gen chu, a kan a val a ka kiletsak louhna dingin a hon chi a. Ahihleh bangziak a Paul a kiletsak louhna dia Pathian in a taksa ling koih a i chih leh maw, bung 12 chang 1 akipan in a chang 4 tan i et suk leh, Pathian in Paul van dan thumna tan a a la tou a, kilakna pia hi. Ahihleh huai kilakna mihingte kiang dang, mihing dangte kiang a piak ngeilouh Paul kiang a Pathian a piak ahih ziakin, Pathian in lau chu Paul ka kiliansak kha thei ahi, chih lau hi. Paul ama mihinzia, ahihkeileh ama minunzia i et leh leng, amah kha mi kisathei baih mahmah. A ziak chu hiam lua, a theihna lam ah leh kivalou mahmah ahih ziakin, mi kisathei chi ahi chi ve. En lechin pek khatna phen phei uleh, Galatiate bung 1na chang 13 toh 14 bang ah Paul in leh hichi'n gen in chin. Ka Juda pihte lak a madawk khol diak ka hi chi ve. Amah kha piandan a mi hiam, huai ban ah theihna lam ah leh kivalou mahmah, bukpi pau se deuh a gen leng. Suthei mahmah e, man. Bun mahmah e. Huai Pathian in a thei a, i siampil lou mahmah ahih ziakin a kiletsak louhna dingin Pathian in Paul taksa ah ling a koih chi ve. Ahihleh bang ling ahi di, Pathian in a koih. A ling a hon gen a, bung 12 chang 10 ah, hiai hang ahi Khrist vang a hatlouhnate, zahlaknate, taksapnate, bawlsiatnate, haksatnate ka kipahpih, a hang bel ka hatlouh chiang a a hat hi zaw ka hi chi. A lingpawl, taksa tunga Pathian in ling a koihte chu zahlaknate ahi a, taksapnate ahi a, bawlsiatnate ahi a, haksatnate ahi. Huai lingte Pathian in pawl taksa na koih suk a. Ahihleh dotna ka hon bawl leng Paul in, Pathian in a Paul a huat ziak a huai ling a tunsak ahi diam? Ahihkeileh Pathian in Paul a muhdah ziak a a taksa ling a koih ahi diam? Ahihkeileh Pathian in Paul a iplah ziak a Paul taksa tunga tuabang lingte koih ahi diam? Hilou. Hebru gelhpa'n a hon gen chiang mahmah, Hebrute bung 12 chang 8 hon gen a, sawilouh ta tuh sawn ta hi chi. Pathian in Paul a ta ahihdan a thei chiang a, a ta kha sawi. Ahihleh hichi'n hon gen leng, nang hinkhua leh tuabang ling, nopnehna, simmohna, haksatna, hatlouhnate Pathian in hon koih a, a hon iplah man na sak maw, hilou ahi. Pathian in a ta na hihna hon chiangsak ahih ziakin, ngaihtuahna pe khawm lai leng, i theihsiamna ding leh i message hong chiang zawkna dingin, heutupa Reverend Ginzam in a lehkhabu gelh ah, Ka Khualzinna chih lehkhabu a gelh a lungsim hon khoih mahmah chu, August ni 17 akipan in a 20, 2006 kikal in a Aibulon ah, halhthakna camp i chi hiam, siamthakna camp i chi zaw hiam, zang dingin a heutupa Khamkholun toh ka kuan uh chi. Amah leh program nuam takin a zang ua, August ni 20 in a program a zang bei ua. Huchiin a 21 zingkal bel tak a hong kipan khia, a hong pai un a Bukpi khua a naute thum toh kituak chi. A kituak ua, gamlak a kituak ua ahih ziakin a naute'n a gen masak penpen uh chu, Pa, na tapa Lianpu si chi. Aman hichi hon gelh in chin, huai thu ka zak in a ka pai lai ka, ka khawl chi. Aman leng beidong mahmah in a, a lungsim ah, bang ziak a Toupa, chi'n dotna ana bawl a. A ziak chu Pathian na sem a kuan khia. Kuan khia lai a, a inn a omte ana si mawk. Lianpu leng gen dan dang hon gen leng, ani biakin kai meltheihlouhte'n hong kap lup uh hi zaw mai. Theihsiam hak a sa a, hileleng, hichi'n hon gen leng, Pathian in i heutupa a muhdah a iplah ahihkeileh heutupa a kisaktheih ziak a tuabang a tunsak ahi diam, hilou. Leng tu san a i chian ut chu maw, nang leh tuabang buaina tuak chin ahihleh Pathian in a, ama thu leh i heutupa testimony tungtawn a na puakgik hon dawn zang hi nuam zaw hi chih phawk leng uthuai ka sa. Ani tulai in a i tuailaipih tamzawte'n khaugui khawng, khaukual khawng i nai a, nu leh pa tampi takte'n leng khaukual khawng hon nai ua, huai man a i sanggam i naute'n leng tuabang in a, a dahhuai mahmah ka sak chu i a tanau pawlkhat in a ngai kha din kon gingta leng i simmohna ziak a i gen dek ahi kei a. I nu i chi hiam, ahihkeileh i sanggam nu i chi hiam, Lalchawimawi kichi bang, ni 4 December 2016 a news a hong kigelh. Amah khan ta thum a nei a, siamgan leh dukan bawl a nek zong e. Ta thum a nei a, huai a tate kha a Christmas van duh leisak zoulou ahih ziakin amah leh kingaisia chi. Huchiin a tate biakin kai din a sawl a, a kai kal un a amah ana awklum chi bang. Hiai ka gen nop chu maw, i sanggam nu'n a tate zui a biakin naih hileh, ani huai bang thupukna ana omlou de. Huaiziakin unau nang leh beidong mahmah, kingaisia mahmah, lamet beisa mahmah na hi maithei. Pathian in na taksa ling koih leh maithei, hileh en di Paul in maw, a tunglam en hi. A tunglam en ahi. Nupi khat toh ka houlimna uah aman hon gen thupi ka sak mahmah chu, ka beidot tawp chiangin a tunglam ka en chi. Nang bang na chi a? Na beidot chiang a na kun lailai a nuailam na et leh chu maw kholo, na buaina hong veng tuanlou di. Paul in bel a tunglam a en a, Pathian huai ling a taksa a guanglut pa mah en tou a, en di amah mah en tou zel a. Huaiziak mah ka hatlouh chiang a, a hat hi zaw ka hi chi thei ahi. Ahihleh Paul in huai a taksa ling omte lakhe dia ngen lou ahi diam, ngen tham e. A gen a, bung 12 chang 8 ah thum vei ka ngen chi ve. Thum vei a ngen a, hileng Pathian in a dawnna, Paul ngaihtuahna dan a pe kei a, Pathian a piak chu maw, na thum chiang a maw, ka hon dawn nai di, nang a dia hoih zaw hi chi. I chin hon gen leng. Na thumna tengteng, ahihkeileh ka thumna tengteng dawn a, kei deih bang a dawn hileh, tua mi hon hinpih teng in a, hon dampih lai mah diam, chih dothuai thou. I ka houpihte, Nu Mawi kichi in a, a gen a phal ziakin hon gen leng. Pearson te a, kum 22 ka thum chi. A pasal kha rickshaw hawl ahi a, thawhtanni a rickshaw hawl dia kuan kei ziltawpni khong inn uh tung kik zel e. Hinkhua utdan a na zang pai. A zi a beidong lou mahmah kum 22 Pathian kiang ka thum chi. Hileh kipahhuai chu Pathian in a thumna a dawn, hon dawnsak a, i tukum February in a hong kimusuah a, thupi sa mahmah hi. En i nang leh na pasal ziak a beidong na hi maithei, na zi ziak a lungkham na hi maithei, na tate ziak a lamet bei kisa na hi maithei. Pathian in nang life a, ahihkeileh nou family sung a, nou innkuan sung a, tua bang haksatna hon tungsak leh kha maithei. Hileh Paul in a tunglam a et bangin khatvei a tunglam i en thak lai ua. Johan bung 5-na i et leh, kum 38 vengveng damlou a om a, lamet bei om ahi. Hiai mipa in a nuai lam a en a panpihtu ana zon leh maw, kum 38 mu lou e. Hileng aman panpihna muh chu maw, tunglam a kipan a hong paisuk Jesu Khrist ana naih leh maw, dam i maw, a buaina hong veng chi ahi. Doctor P P Job kichi Dehradun a pastor ahi a, aman a gen thupi ka sak mahmah chu, i 1993 in a ka tapa Michael i MBBS zou. Zing chiang a graduation service zang di chi. Ahihleh tuni'n a lawmte toh i picnic zang in a pawt ua, ahihleh huai in a car hong accident a, huchiin a hong si chi. A Doctor P P Job in a gen, ka lungsim hon khoih ka sak chu, ka tapa kha MBBS hon zou dia, Pathian a dia, Pathian gam na a sep theihna dia, doctor line a hong pai di chih a tup ahi a. Ai, Pathian ka question chu bang ziak a. Chi'n ka question a, huai zoh a aman hon gen nawn chu mi va hanthawn kha a nuam a, hileng ei lak a, ei hinkhua a hong tun leh haksa hi chi. I taktak ahi. Hileng amah mah in a dawnna a muh chu maw. Korin laikhak khatna bung 13 chang 12 ah hichi a gen chu. Tu limlang a chiang hetlou bangin ka mu a, hileng den chiangin a chiangin Pathian in hon hilh chi. Hiai Doctor P P Job in a dawnna Laisiangthou a mu i vo. I chin kon gen. Counsellor te'n na buaina hon hihveng zohpih lou, pastor te'n na buaina a hon theihpih zoh lou i chi hiam. Ahihkeileh na muan pente'n leng theihsiam a hon sakpih uh maw. Laisiangthou a dawnna om thouthou ahi. Huaiziakin Laisiangthou ah i buainate a dawnna om ahihziakin i en uh aw. Huaiziakin Paul in ka hat louh chiang a hat hi zaw ka hi a chih bangin, huai dingin a tuzan in hanciam takin Pathian lam en tou thak leng uthuai ka sa. Toupa'n a thu i gen in vualzawl hen.